بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан Бичахисиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цингийин абун, бичахиси махьуларин абун, буцӀцӀунарин абун, гъоб бичулев чиясги, гьединго бичун босулев чиясги абизе кколеб рагӀиялдаса гӀицӀаб бичахиси гьабунанани, кинигийин абун нехеца цӀалана, цо-цо гӀалимзабаца тӀаса бищанин абун, гӀадат бихьараб гӀиси-микъинаб жоялъулъ гьеб бичахиси махьулин абун, гьагъаб рагӀаби абичӀонани бичулев чиясги, гьединго босулев чиясги, чедалда рехьон, гьединго гьаналда рехьон гьединаб гӀиси-микъинаб жоялъулъ бичахиси махьулин абун, гьагъал рагӀаби абичӀонаниги, амма ракь гӀадинаб яги хӀайванал гӀадинал жал ричулел ругонанани, гьелъулъ абизе кколин абун, бичулев чиясги, гьединго босулев чиясги гьагъал рагӀабазул цояб рагӀи. Гьединго нехеца цӀалана тӀоцебесеб рагӀиялда рекъон гъодинан бичулев чиясги, босулев чиясги абизе кколеб рагӀаби абизеги абичӀогон босананани, гьагъаб босараб жо букӀунин абун, пасатаб бичахиси гьабун босараб жоялда рехьон, дуниялалда букӀунеб хӀукмабазулъ. Гьениб баян гьабизе кӀочараб жоялдасан ккола ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда жиб хъвала бугеб, цинги щивавасда, ай бичарав чиясдаги, бичун босарав чиясдаги тӀадаб бугила жинца босараб жо нахъе буссинабизе. Амма ахираталдайин абунани, Аллагьас гъосдасан тӀалаб гьабуларин абун, нехеца цӀалана доб боцӀи, амма гъоб бичахиси гьабиялде гъов вачӀиналдалъун, гъоб рагӀабиги абичӀогун бичулев чиясги босулев чиясги, гьесие Аллагьас гӀакъуба гьабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьоркьов вугев чияс абунани бичулев чиясде, дуца бичанищ абун, цинги бичулев чияс абунани уйин абун, яги ийин абунани, гьединго гъос абунани гьоркьов вугев чияс бичун босулев чиясде, дуца бичун босанищин абун, цинги бичун босулев чияс абунани, нагӀам, уйин абун, яги ий абун, гьеб мехалъ бичахиси бегьулин абун. Гьединго бичулев чияс абунани бичун босулев чиясде, дуца бичун босанищин абун, яги бичун босулев чияс абунанани бичулев чиясде, дуца бичанищин абун, кӀияцаго жаваб гьабунани, уйин абун, гьелдалъунги бичахиси бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана бачӀунеб заманалъул хӀарф хурхинабунани бичулев чияс абулеб рагӀиялда букӀа, яги бичун босулев чияс абулеб рагӀиялда букӀа, дица бичила абун, яги дица бичун босила абун, гьеб мехалъ бичахиси бегьуларин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун, нехее загьирлъулеб жо бугин абун, тӀаса-масаго толин абун, бечча-бехъан толин абун, жагьилав чиясасан гъос бигӀтуялъул бакӀалда, дица бичана абураб рагӀиялъул бакӀалда бигӀта абунани, ахиралда а абунани, гъосие бечча-бехъан толин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وشرط صحة الإيجاب والقبول كونهما بلا فصل. Гьанже гъоб бичулев чиясги босулев чиясги абизе кколел рагӀаби малъизе ккананани, бегьизе ккананани шартӀлъулела, условия бугела. Бичулев чияс бичанайин абун, гьединго бичун босулев чияс гьаб босанайин абун, абулеб мехалъ, гьеб бегьизе ккани шартӀ бугила, гьеб кӀиябго рагӀи гьоркьоб заманги ккечӀогун, ай халатаб заманги ккечӀогун букӀин. Дица бичана 10 минутисан абулеб буго, мисалалъе босун, бичун босулев чияс жинца бичун босанин абун, гьединан гьоркьоб халатаб заман ккезабизе бегьуларила, шартӀ буго гьединан ккезабичӀого букӀине. بسكوت طويل يقع بينهما بخلاف اليسير. Кинаб халатаб заман доб? Халатаб вуцӀцӀун чӀеялдалъун гьагъаб кӀиябго рагӀиялда гьоркьобе жиб кколеб халатаб вуцӀцӀун чӀей. Ай бичулев чияс абулеб рагӀиялда гьоркьобги, дица гьаб бичана, гьединго бичун босулев чияс абулеб рагӀиялда гьоркьобги халатаб вуцӀцӀун чӀей ккеялдалъун, гьелъ гьагъаб шартӀ биччахиси гьабулаго абулел рагӀабазда гьоркьоб жиб букӀине кколеб камизабулел, гьеб мехалъ гъоб биччахиси гьабулаго абулел рагӀаби малъуларила. Амма дагьаб вуцӀцӀун чӀеялъул гӀаксалдайин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, дагьаб вуцӀцӀун чӀеялъ. Ай, бичулев чияс, дица дуе гьаб бичана гьалъухъин абун, дагьаб заманалъ вуцӀцӀун чӀезеги чӀун гъос абунани, дица бичун босанайин абун, гьеб мехалъ гьелъ зарал гьабуларила. ولا تخلل لفظ وإن قل أجنبي عن العقد بأن لم يكن من مقتضاه ولا من مصالحه. Гьединго шартӀ буго рагӀи гьоркьобе ккункӀутӀизеги, кигӀан дагьаб гьеб рагӀи бугонигицин, амма доб биччахиси гьабулагун цоцадехун гьабулеб бухьеналдаса батӀияб рагӀи гьоркьобе ккезеги бегьуларила, бичулев чияс абулеб рагӀиялда гьоркьобги, гьединго бичун босулев чияс абулеб рагӀиялда гьоркьобги, гьединаб биччахисиялде жанибе кколареб батӀияб, кигӀан дагьаб бугониги, рагӀи кквезеги бегьуларила. Кин гьеб батӀияб рагӀин абунани, жиб гьечӀогун, доб биччахисиялъ тӀалаб гьабулеб жоялдасан. Гьагъаб рагӀи ккола батӀияб рагӀи, биччахисиялъ тӀалаб гьабулеб рагӀиялда жанибе жиб кколареб. ГӀайибалдалъун нахъе буссинаби букӀа, гьединал рагӀаби гьоркьобе ккананани, гьелъ зарал гьабуларила, гьел ругила биччахисиялъ тӀалаб гьабулел рагӀабазасан, гьел гьединаб гореб, батӀияб, кигӀан дагьаб рагӀи бугониги, бичулев чияс абун хадусан, дица гьаб бичана гьалъухъин абун, гьагъалда гьоркьоб, бичун босулев чияс абилалда гьоркьоб, дица бичун босанайин абун, батӀияб рагӀи гьоркьобе ккананани, гьелъги зарал гьабулела. Гьединго батӀияб рагӀиги кколела, биччахисиялдасан жиб кколареб, биччахисиялъул маслахӀаталдасан жиб гьечӀеб. Мисалалъе босун, биччахисиялъул маслахӀаталдасан ккола, нугӀзал чӀезаруна дица гьав кӀиго чийин абун. Гьединан абунанани, гьеб кколела биччахисиялъул маслахӀаталдасан, гьелъ зарал гьабуларила, гьагъаб кӀиябго рагӀиялде гьоркьобе ккеялдалъун. ويشترط أيضا أن يتوافقا معنى لا لفظا. Гьединго шартӀ буго, гьагъаб кӀиябго рагӀи бегьизе кканани, бичулев чияс абулеб рагӀиги, бичун босулев чияс абулеб рагӀиги бегьизе ккани шартӀ бугила, гьагъаб бичулев чияс абулеб рагӀиги, бичун босулев чияс абулеб рагӀиги цоцазда рекъон ккей бугила магӀнаялъул рахъалъан. МагӀнаялъул рахъалъан кӀиябго рагӀи гъос абулебги, гьас абулебги рекъараб букӀине кколела. Амма рагӀи халабун рекъараб букӀине кколарела. Кин рекъараб букӀине кколебин абунанани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс мисал бачиналдалъун. فلو قال بعتك ب1000 فزاد أو نقص أو ب1000 حالة فأجل أو عكسه. Цингийила, гъов бичулев чияс абунани бичун босулев чиясде, дица гьаб тӀехь дуе бичана 1000 гъурущалъухъ. Цинги гъос цӀикӀкӀинабулеб буго бичун босулев чияс. Дица гьаб тӀехь бичун босана 2000 гъурущалъухъин абулеб буго. МагӀнаялъул рахъалъан кӀиязего рагӀи рекъон ккола гьечӀила. Гьеб мехалъ биччахиси бегьуларо. РагӀаби малъуларо гъоз абураб. Яги гъос дагь гьабулеб буго, ай бичун босулев чияс дагь гьабулеб буго, дица гьаб тӀехь бичун босана 500 гъурущалъухъин абулеб буго дос. Гьеб мехалъги кӀиязего рагӀи рекъон ккола гьечӀила, гьел рагӀаби малъуларила цинги. Яги бичулев чияс абулеб буго, дица дуе гьаб тӀехь бичана, гьабсагӀат дуца 1000 гъурущ кьеялдалъун, 1000 гъурущалъухъ. Цинги бичун босулев чияс заман цӀалеб буго, дица гьаб тӀехь бичун босана 1000 гъурущалъухъ налъи абун, заман цӀанин абун. Яги гӀаксалда абулеб буго, бичулев чияс, дица дуе гьаб тӀехь бичана заман цӀан, бичун босулев чияс абулеб буго, сразуго 1000 гъурущ кьун дица гьаб бичун босанайин абун. أو مؤجلة بشهر فزاد لم يصح للمخالفة. Яги моцӀалъ заман цӀан дица дуе гьаб тӀехь бичанайин абунани, цинги гъов бичун босулев чияс цӀикӀкӀинабунанани, моцӀалдаса цӀикӀкӀун заман цӀан дица гьаб тӀехь бичун босанайин гъос абунани, гьеб мехалъ бича-хиси бегьуларила, щайгурелъул гьагъал нехеца рицарал рагӀабазулъ бичулев чиясул рагӀиги, бичун босулев чиясул рагӀиги магӀнаялъул рахъалъан рекъон ккола гьечӀила. Амма рагӀиялъул рахъалъан рекъон кколеб гьечӀонани, гьелъул зарал букӀунарила. Мисалалъе босун, бичулев чияс абулеб буго, дица дуе гьаб тӀехь кьуна гьаб жоялъухъин абун. Цинги бичун босулев чияс абулеб буго, дица гьаб тӀехь духъа бичун босана гьалъухъин абун. РагӀиялъул рахъалъан гьединан рекъочӀонани къварилъи букӀунарила. وبلا تعليق فلا يصح معه كإن مات أبي فقد بعتك هذا. Гьединго бича-хиси гьабулаго гъол рагӀаби абулаго, хурхинабунаниги бегьуларила, дир эмен хвананин абулеб буго ас, дица дуе гьаб тӀехь бичанайила. Гьединан цо жоялда хурхинабунанани бича-хиси, гьеб мехалъги бегьуларила. ولا تأقيت كبعتك هذا شهرا. Гьединго бича-хиси бегьуларо, заманалъ бичулеб бугонани, заман цӀан бичулеб бугонани. Ас абулеб буго, дица дуе гьаб тӀехь бичана моцӀалъин абун, моцӀидаса нахъе кьезейин абун. Гьединан гьабураб бича-хиси бегьуларила. وشرط في عاقد بائعا كان أو مشتريا تكليف. Гьанже гъоб цоцадехун бухьен гьабулел чагӀазулъ бичулев чи вукӀа гъов, яги бичун босулев чи вукӀа гъов, гьеле гьел кӀиявго чиясулъ шартӀ буго, условие буго, бича-хиси бегьизе кканани, балугъалде вахарав гӀакъилав чи вукӀине ккола гъол, бичулев чиги, гьединго босулев чиги балугъалде вахарав гӀакъилав чи вукӀине кколела. Гьабги нехеца гӀемерисеца цӀунулареб жо ккола, гӀисина-лъимал ритӀула тукаде жо босейин абун, яги тукада вукӀуна гӀисина-лъимал жеги балугъалде рахинчӀел. Зайнуддиница хъвалеб жоялда рекъон гьединан бича-хиси малъуларо, бегьуларо. فلا يصح عقد صبي ومجنون وكذا من مكره بغير حق لعدم رضاه. Цингийила гӀакъд, бухьенаби, ай бича-хиси малъуларила, бегьуларила гьитӀин васас жиб гьабулеб бугонани. Гьединго жундуца ккурав чиясдехун букӀа, жундуца ккурав чияс гьабулеб букӀа, гьеб мехалъги малъуларила бича-хиси. Гьединго бича-хиси бегьуларо, малъуларо, жинда хӀал гьабурав чияс гьабулеб бугонанани, ай щибниги хӀакъги гьечӀогун, гъосда хӀалги абун бичизе букӀа, бичун босизе букӀа, гьединан бича-хиси гьабунани, гьеб мехалъги бича-хиси бегьуларила, щегорехи гъов жинда хӀал гьабурав чиясул разилъи доба букӀунгутӀиялъе гӀоло. ХӀакъи букӀун кинанин абунани, мисалалъе босун, налъи тӀобазе гьабизеялъе гӀоло, гъосда имамас хӀал гьабуна боцӀи бичизейин абун, тӀокӀаб гӀарац гьечӀо босул, мисалалъе босун. Гьединаб хӀакъалдалъун гъосда хӀал гьабун бичизабунанани, гьеб мехалъ бича-хиси бегьулел. Гьединан щибниги хӀакъи гьечӀогун жинда хӀал гьабурав чиясулги бича-хиси малъуларила, бегьуларила. وإسلام لتملك رقيق مسلم لا يعتق عليه. Гьединго лагъ вичун восулев чи вугонанани, гъов вичун восулев чи вукӀине ккола жинца ислам босарав чи, щегорехье жинца гъов бусурбанав лагъасда бетӀергьанлъи гьабизе букӀине. Амма гъов бусурманав лагъги жив вукӀине ккола, гьав вичун восарав чиясе заралалъе жив шаргӀалъ тархъуларев, гъодин вукӀине ккола. Мисалалъе босун, дица дир эмен яги вас лагълъуда вукӀун гъов вичун восанани, шаргӀалъ гъов дие заралалъе тархъула дица тархъичӀонаниги. Гьеле гьединан дир васги горев, дир эменги горев, бусурманав лагъ дица вичун восизе кканани, дихъ букӀине ккола ислам, ислам босарав вукӀине кколила дун. وكذا يشترط أيضا إسلام لتملك مرتد على المعتمد. Гьединго шартӀ буго бичахисе бегьизе ккананани, вичун восулев чиясулъ ислам букӀине ккола, гъов лагъ вугонани, исламги босун, хадусан жив куфруялде арав, ай цӀидусахъ кафурлъарав лагъ вугонани, гьагъав лагъ вичун восизе гъосда бетӀергьанлъи гьабизе букӀине ккананани, гьагъав вичун восулев чиясулъ мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон ислам босарав вукӀине кколела дов. لكن الذي في الروضة وأصلها صحة بيع المرتد للكافر. Киниги гьедина гьеб жо бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ал-Имаму Нававиясул Равдату ТӀалибин абулеб тӀехьалда жанибги жиб бугеб. Гьединго гьеб Равдату ТӀалибин абулеб тӀехьалъул аслуялдаги жиб бугеб. Гьеб тӀехь ккола РафигӀи абулев гӀалимчиясул, нехер мазгьабалъул гӀалимчи кколев, гьеб тӀехьалдаги цӀар Важиз абулеб тӀехьалъул шархӀ Ал-ГӀазиз абулеб. Гьелеб ГӀазиз абулеб тӀехьалда жанибги, ал-Имамун Нававиясул Равдат абулеб тӀехьалда жанибги бугела, гъов, исламги босун хадусан цӀидуса кафурлъарав лагъ кафурчиясе вичизе бегьулин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца бичахиси гьабулаго гьел шурутӀал, шартӀал тӀуразе Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.